¿Sabías que en Japón existe un bosque tan silencioso que se le considera un portal a otro mundo? Aokigahara, el bosque encantado al pie del monte Fuji, ha sido protagonista de mitos y leyendas desde hace siglos. Se dice que este lugar misterioso, con su densa vegetación y campos de lava que absorben el sonido, fue un sitio de Uwazute durante el periodo Edo, donde los ancianos eran abandonados a su destino. ¿Pero es solo un bosque o un sitio donde se pierden las almas? Un silencio sepulcral lo cubre todo, como si el propio bosque respirara. Si te gustan estos enigmas, suscríbete a El Susurro de las Ninfas y nos vemos en el próximo misterio.